Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg los mus rau cov niam cov txiv txhua leej txhua tus tag nrho sawv daws. Ntawm no kuj yog ob txoj sab sij huam neej neeg luv luv uas yog muab tuaj ntawm ib tug viv ncaus nyob rau nram Sacramento. Tus viv ncaus ntawm no yav tas dhau los nws twb tau xa ib co tuaj rau kuv hais lawm thiab. Es kuv zoo siab muaj lus ua tsaug ntau ntau rau koj tus viv ncaus, koj tseem nco ntsoov tuaj mus txhawb nqa kuv. Txawm hais tau li cas los kuv vam thiab cia siab tias koj yuav nrog kuv nyiam thiab yuav tuaj mus nrog peb sawv daws koom kev lom zem mloog ua ke nyob rau saum huab saum cua. Es lwm niaj lwm zaus yog muaj dua no los txhob ua siab deb, xa tuaj kuv mam li rov hais li qhov kuv hais tau rau peb mloog no na. Yog li ntawd zaj ib tus viv ncaus no sau tuaj nws hais tias nyob rau nram Sacramento, California. Lub sij hawm ntawd kuv tseem tab tom muaj kuv tus thawj tug me nyuam nyob rau hauv plab uas yog ib tug me tub. Muaj ib hmo kuv thiab kuv tus txiv wb tau tawm rooj mus koom kev lom zem nrog rau tej kwv tij phooj ywg sawv daws. Hmo ntawd mus ib hmo muaj ib plab me nyuam thiab sab sab nkees nkees kawg nkaus li. Thaum kev lom zem lossis yog lub koom txoos ntawd xaus wb los mus tsev, txawm tsis hais tias twb lig lig lawm ces ncaj nraim los thiab hos. Wb txawm los mus nres tom kuv niam lawv los mus nqa ib qho nyuag tshuaj noj. Los nres tod tag wb mam li ncaj nraim los txog tsev. Thaum los txog tsev ces kuv txawm ncaj nraim los mus ntxuav kiag ib ce da dej thiab hloov khaub ncaws tib si du lug. Kuv cia li los mus nce kiag chaw pw lawm sab sab heev. Hmo ntawd los mus pw, kuv tsis paub tias xyov yog ua li cas li na. Kuv pw tsim duj dheev tsis tsaug zog li ntag. Nyob rau hauv kuv tus txiv wb chav txaj ces tig los mus rau sab xis yog lub qhov rai. Nyob rau ntawm lub qhov rai mas nws tsis muaj daim ntaub phab kab tab sis mas nws muaj daim nyuag ntxaij uas dawb dawb es peb ib txwm yeej sawv daws siv siv ntawd na. Tsuas muaj daim ntxaij ntawd txo qhib mus qhib los xwb. Ces hmo no kuj yog ib hmo qaim hli nrig nyob rau nraum zoov. Daim ntxaij dawb dawb ces thaum lub hli nra paug nyob rau sab nraud kuj pom kev lim liaj tuaj mus rau hauv wb chav txaj. Ces xyov yog ua li cas lauj, pw yeej tsis tsaug zog li kuv hais ntawd ntag. Tsim duj dheev tig mus tig los nti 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 li ntawd kuv tus txiv twb ho npaj tiav los mus nce chaw pw lawm thiab. Tig mus tig los nyob rau saum lub txaj ntev loo kuv thiaj mam li ho tsaug zog looj los. Pw tsaug kiag ib tsig zog xwb rov qab tsim dheev dua dab ntub los txog. Kuv txawm ib nyuag tig cev, lub sij hawm kuv tab tom tig cev ntawd na, kuv rua kiag qhov muag na has ua cas tam sim ntawd thooj txhij pom kiag tib tug niag dawb paug khab seeb khuav ya luj lees rau saum ceiling lauj. Ya ntab yuj yees nyob rau ib nrab, yuav chwv rau saum ru tsev ho tsis chwv, yuav poob los rau kuv ho tsis poob thiab. Xav tias ntshe tsam ib pliag yog kuv npau suav xwb, qi kiag qhov muag ob peb zaug rov qab rua los saib, nws yeej tseem ya ntab yuj yees rau ntawd. Thaum no tsis tau luag lawm lauj, paub meej meej hais tias tsis yog npau suav ntag. Saib zoo zoo ces yog ib lub cev tib neeg tab sis mas tsis muaj tes taw tsis muaj taub hau li na. Pom kiag txij li ntawm caj dab los mus rau ntawm ob lub ntsag lossis yog ob sab pob tais ntawd xwb, lus Meskas ces lawv tias yog lub torso. Ub, ntshai dhau hwv lauj, pom dheev li ntawd ces tig loo cev los mus rau ntawm kuv tus txiv, tab sis kuv tus txiv yeej tsis hnov li ntag. Pw khooj rau ntawm nws ib sab, ua li cas tib pliag zoj xwb, mloog ces txawm cia li hnov leej twg rub rub daim pam nram ko taw ntag lauj. Tib rub tib rub daim pam, hnov kuv sab ko taw txias zias txias zias zoo li thaum koj pw es muaj leej twg muab daim pam tib rub tib yaws cua nkag kiag los mus na. Nws txias zias txias zias tuaj cua ntxiag li ntawd lauj. Kuv ib ce tuag tag tsis tau luag ntshai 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 ntshai. Diaj npaum twg hu li cas los kuv tus txiv yeej tsis hnov tsis teb li ntag, tsaug zog ua qaj qaug nyos. Kuv ua tiag ua tiag xav zoj tias sim maj mam rua qhov muag qaib mus saib soj yog dab tsi ua cas pheej yuav ua tag npaum li ntawd. Ces thaum no kuv thiaj li maj mam rua qhov muag na. Maj mam rua tau lub qhov muag saib mus rau nrad no. Thaum saib mas tsis tshua pom zoo heev yom, ces kuv txawm xav tias ces kuv ib nyuag tig me ntsis. Tig zoj ob thaum no mam li paub tau tias kuv ib ce twb txhav tag li lawm lauj. Nti tsis laib li, zoo li ib yam dab tsi cia li los mus muab kuv tsuam kiag tam sim ntawd. Kuv thiaj li paub kiag tau tias yog dab los mus mooj lossis yog tsog tsuag tsuam lawm lauj. Kuv sib sib zog ntiab tag zog los tsis dim li. Ib ce cia li txhav qhi nti tsis tau tsis co. Kuv ua tiag lem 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 lub qhov muag ntsia rau nram ko taw txaj, thooj txhij tam sim ntawd lauj, sawv tsees tawm kiag tib tug niag plaub hau dub nciab ntxhov poog npog tag nrho ib sab ntsej muag los mus rau kuv. Kuv tau ib plhaw tam sim ntawd saib zoj, ntsia kiag mus rau nws lub ntsej muag sab uas plaub hau tsis npog ntawd na. tib lub ntsej muag dawb paug txho txog. Nws ob sab tes tuav rawv daim tw pam uas nyob rau nram taw txaj thiab. Cov niag rau tes mas ntev tsis ntev nkhaus vos zoo li yog cov nam dab uas peb saib saib pom lawv ua nyob rau hauv TV ntag na. Tab sis qhov no mas yeej yog tiag tiag pom kiag ntawm lub qhov muag li. Ua yuav thooj txhij tam sim ntawd nws saib zoj kuv pom nws lawm thiab ces nws ua lub ntsej muag luag ntxhi tuaj, qhov ncauj mas ntuag dav tsis dav los tom pob ntseg lauj. Tab sis nws lub ntsej muag luag ntxhi ntawd mas tsis ua tau rau yus lub siab kaj kaj os, luag tau niag txaus txaus ntshai, txias siab zias. Kuv ntshai ceev ceev tam sim ntawd, qi kiag kuv ob lub qhov muag ruaj ruaj rau sib sib zog ntiab tag nrho zog, ob peb ntiag ob peb ntiag, kuv hnov kuv lub cev xoob thuav tam sim ntawd, tes taw co nto ces kuv thiaj li paub tau tias kuv nti dim lawm lauj. Kuv tig kiag tau cev los mus npuab rau kuv tus txiv, cev loo tes los mus tsa nws thiab hu hu. Kuv tus txiv thiaj li mam hnov ces nws sawv los txog nws nug kuv tias yog muaj dab tsi na. Kuv hais rau nws tias tsis tau luag li lawm os, pom tej yam txaus ntshai dhau lawm, koj pab sawv muab teeb taws cia txhob muab tua. Txawm hais li ntawd rau kuv tus txiv ces nws kuj ua tiag tiag sawv tau los muab lub teeb hauv txaj taws cig lam lug cia. Thaum ntawd lig lig lawm thiab nws muaj ntsis nkees ces nws kuj tsis nug kuv dab tsi ntau. Nws cia li rov qab los mus qhau kiag cev pw rau ntawm kuv ib sab ces wb ob leeg pw twj ywm, muab teeb taws cig ntsa paug li ntawd ib hmos cia. Tag kis kaj ntug kuv mam li muab txhua tsav yam uas kuv pom ntawd piav tham qhia rau kuv tus txiv. Ces hnub ntawd tav su dua xwb na, wb thiaj li rov qab tuaj mus rau tim kuv niam lawv. Kuv muab tham ib lwm piav qhia rau kuv niam thiab kuv niam txawm hais rau kuv tias, nag hmo neb mus ib hmos twb lig lig lawm neb tsis ncaj nraim los mus tsev ne. Neb tseem los mus nres ib lwm nqa tshuab ntawm no thiab ces ntshe muaj dab tuag raws neb mus tsev. Kuv niam txawm hais li no thiab ces ub yuav haj yam tsis tau luag ntshai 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 txij ntua thaum ntawd los mus. Nyob rau yav hmo ntuj, yog yuav mus dab tsi los yeej tsis kav mus lig lig li lawm, thiab tsis kav mus nres qhov ub qhov no li na. Ncaj nraim qhov hauj lwm ces cia li rov qab los tsev lawm xwb. Txuas ntxiv ntawm no mus yog zaj ob uas tshwm sim rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub tsev qub yav tas dhau los. Thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd los mus yuav tau ib lub tsev yog muaj peb chav pw ob chav siv dej. Kuv muaj ib tug niam laus, thaum ntawd nws kuj muaj ob peb tug me nyuam lawm thiab, ces tsis muaj neeg pab nws saib, tsis tau tes ua hauj lwm, yog li ntawd nws txawm los mus nrhiav tsev nyob ze rau ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Los mus nrhiav nrhiav ces ho nrhiav tsis tau tsev yuav, tab sis ho nrhiav lawv muaj ib lub tsev xauj nyob tsis deb tsis ze ntawm kuv niam nkawd. Kuv tus niam laus tseem los mus xauj lub tsev ntawd nyob es kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho pab nws zov me nyuam, thiaj li tsis laj laj xa mus mus los los lub sij hawm uas nws thiab txiv laus nkawd mus hauj lwm. Yog li muaj ib tag kis nws xa me nyuam tuaj rau kuv niam nkawd saib, ces thaum ntawd kab tias thaj tsam yog 7 teev yav sawv ntxov. Kuv tus niam laus coj me nyuam mus txog rau kuv niam nkawd ces nws txawm yuav siv chav dej thiab. Nws nkag los mus rau sab hauv tsev los mus rau tom chav dej. Thaum nws nkag kiag mus txog rau sab hauv, nws cia li hnov ib lub suab nrov vij vooj vij vooj vij vooj kig kuag kig kuag kig kuag no saum ru tsev sab nraum zoov tuaj no na. Thaum ntawd nws qhuav nkag kiag mus txog rau sab hauv kaw qhov rooj thiab tawm tau lub teeb xwb ces nws tsis tau ua tib zoo mloog. Nws txawm xav zoj tias tsam ib pliag yog nws cev tes mus ntas yuam kev tau lub cav uas nqus nqus cua nyob rau hauv chav dej, lossis yog Meskas lawv tias lub bathroom vent. Ces nws tig loo los mus saib no, ua cas twb ntas tsis tau sav. Lub pob uas ntas ntas lub cua ntawd nws twb tsis tawm, tab sis lub suab uas nrov vij vooj vij vooj kig kuag kig kuag kig kuag ntawd yeej tsis ntsiag li ntag. Chim no nws cia li txiav zis tsis siv chav dej lawm lauj. Xav zoj tias ua cas nrov loj tag npaum li, tsam ib pliag yog muaj teeb meem dab tsi. Tawm plaws los mus rau tom chav ua noj los saib tias seb puas yog kuv niam nkawd qhib lub cav nqus cua nyob rau tod nqus tej pa zaub pa mov tawm. Ncaj nraim los mus txog ntua saib zoj, lub cua nqus pa zaub pa mov tom chav ua noj twb tsis ntas thiab. Chim no nws poob siab nthav tias tsam ib pliag yog muaj teeb meem dab tsi rau kuv niam nkawd lub tsev lauj. Ua cas yuav mus nrov cuag li ntawd li, saib cov kis cua twb tsis ntas li na. Ces tshuav kiag tib lub chav dej lawm xwb uas nws tsis tau mus saib na. Lub chav dej no mas yog nyob rau hauv tus nus chav pw. Tus nus twb tsis tau sawv, tus nus tseem pw kaw rooj nti, ces nws tsis tau nkag mus saib rau hauv thiab. Nws tawm plaws tom chav ua noj los mus taug lub suab ntawd qab mloog tias seb nrov qhov twg tuaj tiag tiag. Ua tuj tw tuj tw nkag ib chav dhau rau ib chav, mloog raws lub suab ntawd qab. Mloog npaum li cas los lub suab ntawd yeej nrov nqaj to saum ru tsev tuaj. Nws thiaj li txiav txim siab tias cia nkag kiag los mus rau hauv kuv tus nus chav los saib seb puas yog tus nus tawm lub cav nqus cua hauv cia. Nws los mus txog ntua ntawm tus nus chav pw, qhib plho lub qhov rooj txaj, nam ruam zog nyuam qhuav nkag kiag rau ntawm lub qhov rooj xwb no na. Kuv tus nus tseem pw nyob rau saum lub txaj, tus nus sawv tsees tam sim ntawd tib tug niag plaub hau ntxhov poog txog siav qhi, tig loo los mus saib kuv tus niam laus. Ua thaum tus niam laus pom dheev li ntawd ces tus niam laus tau ceeb ib plhaw loj loj thiab lauj. Xav tias yog ua li cas rau tus nus lawm es yuav muaj tib tug niag txaus ntshai tag npaum li ntawd. Nws thiaj li nres nrheev ntawm lub qhov rooj noog tus nus tias, Yog ua cas rau koj na? Tus nus huas pa laws teb tus niag hais lus tsis tshua puv pa rau tus niam laus hais tias, Dab tsog tsuag tsuam kuv. Kuv twb nti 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 ntev loo tsis dim, yog tias koj tsis txhob los qhib qhov rooj mas xyov tseem yuav nriaj ntev npaum li cas ntxiv. Kuv tus niam laus mam li ua tib zoo noog tias, Yog ua li cas tiag no? Koj yuav mus txog siav tag npaum li ko, hais lus tsis yog lus, muaj dab tsi ua zoo hais sob. Thaum no tus nus thiaj li mam tswj nws tus kheej, ua pa hlob pa yau tib pliag ces tus nus thiaj li hais lus tau puv pa. Nws mam li ua tib zoo piav rau tus niam laus li no hais tias twb yog thaum yav kaj ntug kiag ntawd, nws twb yeej tsim nto lawm hais tias yuav sawv tab sis nkees nkees tseem tsis tau xav sawv, tseem pheej da luj luam rau saum lub txaj, ua niag mem moj qus tsaug zog ib nrab tsim ib nrab. Nws da luj luam rau saum txaj tib pliag xwb cia li pom kiag cov neeg coob coob los nyob rau saum nws niam thiab nws txiv nkawd lub ru tsev. Cov neeg ntawd mas tsis yog mus kev xwb na, khiav li khiav khiav li khiav, khiav nrov vij voog tsheej pab, nws yeej tsis paub tias xyov cov neeg ntawd yog leej twg li. Nws kuj tau ntshai cov neeg ntawd, nws ram dheev tam sim sawv tsees no, ua li cas mloog tau lub cev hnyav hnyav sawv tsis tau li lawm lauj. Thaum no nws tsim dheev dua dab ntub meej meej los, cov neeg ntawd cia li ploj pliag tag nrho, tab sis mas lub suab uas lawv khiav nrov vij vooj vij vooj vij vooj ntawd yeej tseem hnov nrov nqaj to sab saum tuaj. Nws sib zog cuab tim npaum li cas nti los nti tsis dim nti tsis tau. Nti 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 nti, thaum hnov kuv tus niam laus los mus qhib kiag nws lub qhov rooj txaj nrov qej li ntawd, mam nti dim plam plhuav, nws thiaj li ua tus niag txog siav qhi zoo li ntawd. Thaum hnov tus nus hais li ntawd ces tus niam laus mam li nco ntshai lauj. Nws thiaj li hais rau tus nus tias, Es txawm yog kuv twb hnov lub niag suab nrov vij vooj vij vooj vij vooj vij vooj saum tuaj thiab tiag. Kuv thiaj li soj qab tag zog taug saib tias seb yog dab tsi, nkag mus mloog rau ib chav dhau rau ib chav tag, yeej taug tsis tau lub suab nrov ntawd qab li. Lub cav cua uas nqus nqus pa zaub pa mov tom chav ua mov noj los twb tsis nta tsis taws cia. Lub nyob rau tom chav dej kuv mus siv los twb tsis nta thiab. Kuv thiaj li xav tias cia kuv los mus saib hauv koj txaj pw no seb puas yog koj nta koj lub cua tom chav dej cia no. Thaum no kuv tus nus thiab tus niam laus nkawd ob leeg ua ntsej muag tuag tag, xav zoj tias ua cas yuav muaj tej xwm txheej txawv tag npaum li ntawd. Nyob li ntawm tus nus mas thaum nws tsis tau hnov tus niam laus piav, nws kuj xav tias tsam ib pliag yog nws yuav tsim tsim tsis nto ua yog toog xwb. Tab sis tus niam laus ne nws twb tsis tsaug zog, nws twb yeej tsim nto nto coj me nyuam tuaj los mus siv chav dej, nws ho cia li hnov tej nyuag suab txawv txawv li ntawd thiab. Ces yog li tom qab thaum uas qhov xwm txheej no tshwm sim rau kuv tus niam laus thiab tus nus nkawd tau hnov tau pom, kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub tsev kuj ho cia li poob mus rau npeej lawm thiab. Kuv niam lawv mam li ho tawm lub tsev ntawd khiav los mus nyob dua rau qhov chaw tshiab. Txog rau niaj hnub tam sim no los peb yeej tsis paub tias xyov qhov ntawd yog dab tsi. Ib tsoom mloog sawv daws, yog li tus viv ncaus no ob txoj sab sij huam neej neeg muab tham los mus tso tseg li ntawd. Nyob li ntawm kuv tus kheej kiag los kuj tsis paub ntau thiab. Tab sis raws li tej laus ib txwm tham los mus mas hais tias yog nyob nyob cia li hnov tej xyw khiav li ntawd, lossis yog pom tej kab tej npauj yam ua npoj ntws, feem ntau lawv txhais tau tias yog yuav muaj xwm txheej tsiv teb tsaws chaw, mas tej zaum koj niam thiab koj txiv nkawd lub tsev twb yeej yuav poob rau npeej, es koj tus nus neb thiaj li los mus hnov tej xyw dab xyw ntxoog khiav tawm. Vim rau qhov lub tsev yuav poob mus rau tus tswv tshiab ces tej zaum luag ho yuav coj luag tej dab tej qhua los mus nyob rau hauv. Mas qhov no tsuas yog raws li kuv txoj kev xav thiab raws li tej lus uas cov laus ib txwm tham cia xwb no na. Es kuv lam muab tham ua lus paj paws ob peb los li no rau koj tus viv ncaus ho coj mus xav thiab coj mus noog cov laus seb puas yog li ntawd. Ho nyob li ntawm nej cov ua niam ua txiv uas nej noj ntau diav mov pom ntau yam dhau los mus, nej ho pab muab txhab txhais me ntsis rau peb cov hluas tau ua kev paub kev kawm ua ke nyob rau hauv no. Es ua tsaug ntau ntau rau sawv daws tuaj txhawb nqa kuv thiab ho tuaj mus koom kev lom zem nyob rau ntawm Xiav Nplim Hmoob. Peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaus.